Kenapa? Kenapa sih emang udah tanggung, lu mau ngapain emang udah tanggung sebentar lagi kenapa? Iya, strong banget itu. Ya, udah lu takut banget aja, gua tenang aja. Bentar lagi nggak nyampe. Bang, ada duit tuh. Saya buat jadi makan, kita makan nasi padang. Iya, oke. Ya udah, nanti gue beliin lu yang berdua. Ya udah, ya. Tadi lah, gue sendiri gitu. Ada bacaan ini dibalik, coba lu lihat baca, lihat dulu. Iya Bang Roy, tulisannya begini Bang Roy, hijau banget kalau lihat duit. Buset Bang Roy, berarti ada yang ngerjain kita Bang Roy ini. Buset, kurang ajar nih bocah. Ini ngerjain kita Bang Roy. Oh iya, kurang ajar Bang Roy. Ajar lu. Aduh, bocah le, lari cepet banget le. Mana le, lari le. Ya Bang Roy, kita nggak pernah diajar kali itu ya, mungkin ya. Brengsek banget itu bocah ngerjain orang tua. Kita kan orang tua Bang Roy. Iya. Dikerjain begitu. Ah, brengsek lah. Iya, itu anak begitu udah ngerjain orang tua. Makanya. Ini di kuburan orang tua Bang Roy sebelah mana? Tuh, orang tua aku sebelah sini. Oh. Ayo, iya, parah. Di mana makam orang tua Bang Roy? Oh, ini bapak gua, ibu gua, abang gua. Oh, selalu udah balap banget Bang Roy ya? Udah lama gua lagi. Oh, makanya gua kemarin. Kita bacain doa dulu Bang Roy. Iya, Al-Fatihah yang segini ini ya. Alhamdulillah. Roy. Iya, makam sepi, Roy. Tenang aja. Takutan orangnya. Ya udah, terserah lu. Bal, kerjain lagi, Bal. Iya, Bal, lu kan bisa nakut-nakutin. Bal, Bal. Nah, kalau abangku urusan beres. Ada suara kuntilanak, Bang. Mana sih? Ah, belum mau. Takutan bener orang. Nih, kamar aku. Mana? Nggak ada, belum aja kali. Itu dia tuh Bang, bocah. Mana? Bocah lagi. Wah, dua lagi, dua lagi. Tuh, bocahnya tuh. Awas lu. Jangan lari lu. Jangan lari, Bang. Ayo, Bang, kita kejar, Bang. Ayo, ayo. Hei, jangan lari lu. Jangan lari. Empuk lah, kayak kasur. Empuk yang enak, empuk kentut. Siangan Bang Roy dah, badan gua ditindihin, sakit banget. Aduh. Mana Bang Roy bocahnya? Tahu. Tadi lari kemarin nih. Brengsek. Dan sih lu mana? Kaki saya ini pakai seleo. Ya, iya, kalau kena, waduh. Nah, nggak bisa lari lu sekarang lu ya. Buset, kagak kena. Woi, jangan lari lu. Jangan lari lu. Ray, apaan bahasa-bahasa Ray? Iya. Cucum lah ya. Buset. Tai ini mah. Tai. Wah, kerjaan kita lah. Maaf Lai, sengaja gua. Belum cebok udah dikejar aja.